Yeni bir otokontrol videosuyla merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda aracın teker bilyasının bozuk olup olmadığını nasıl anlarsınız onu göstereceğim. Öncelikle bozuk olan teker bilyası muazzam derecede bir uğultu yapar. Şimdi onun sesini dinlettireceğim sizlere. Önce bir yola çıkalım. Yolda sesimizi alacağız. Şöyle yola bir çıkalım. Kontrollü şekilde. Pardon, kamerayı kapattık. Şimdi yavaş yavaş ses gelmeye başladı. Sizler de duyuyorsunuzdur umarım. Şimdi şöyle yola bir girelim. Şimdi muazzam bir ses var. Duyuyor olmanız lazım şu an. İşte bu yüksek uğultu teker bilyasının bozuk olduğu anlamına gelir. Eğer aracınızda kar lastiği yok ise, böyle bir ses duyuyorsanız aracın teker bilyasının bozuk olduğunu anlarsınız. Kar lastiğini neden söyledim? Kar lastiği olduğu zaman da buna yakın bir uğultu sesi yapabiliyor ve insanı yanıltabiliyor. Teker bilyasının bozuk olup olduğunu kar lastiksiz araçta daha net anlarsınız. Bu teker bilyası da aynı sesi verir. Aks bilyası da, orta aks bilyası da aynı sesi verir. Bu sesi duyduğunuzda muhakkak tespit yapabilirsiniz. Teker bilyası bozuktur. Bu ses bazen yüksek süratte de çıkabilir. Bunun gibi iyice bozuk olan teker bilyası da düşük süratlerde de kendini belli edebilir. Videoyu beğendiyseniz beğenide bulunmayı unutmayalım. Yeni videolarını takip için abone olmayı unutmayalım. Yeni videolarla görüşmek dileğiyle, iyi seyirler arkadaşlar.